asenok den ni lemsatsü atema, ali takong nungi Süngsem lanu ta aser onük ka agiteta ni benarua lir. Aser iba o ya, timla makaba tesem nung timla anguba indang onük ta asenoki yaktadang angateta adoker. Asen arogo purtem den lemsateptsü kü mulungjang nung iba o yagi jembi nung, tanep ni asenok den iba Tsüngrem o lemsar. Laishiba tukong ka züngdi. Isaiah 53 tukong 1 nungi 3 tashi nung, shibai onoki angashiba amang, aser shiba dang Kibuba tashi jungkai adoka sayu. Kechiyong pa tsüngdang, pa Süngsem lanu ama, aser ali takong nungi süngra ama mi. Pa asoajen mesüra tebur ajungba maliasü, aser kodang aseni pa ngudir, asenoki pa akinütsüsa pa dak tebur ajungba maket. Pa sensamasa aser nisungi jendok, tejashi anguba aser tushi den metettepa aliba nisung, aser nisungi pa nungi parnok tejak meimshia ayu ama, pa sensamatsü aser aseni pa mezüngok. Ibai Tsüngrem o lir. Iba lai tukongtem ya, Yisu Khristaji kilir ama arutsüba indang Isaiah ainker ajanga shinba o lir. Messiahji ali takong nung süngra nungi süngsem tasen adok ama ta yangi shia angutsü. Ali takong nung süngra nungi süngsem lanu mia adokba tetezüji ya lir. Süngraji süngdong aliba agidang süngraji alir. Saka iba süngdongji joko lensüka toker, leptoka indoker mali, süngdongji mali. Saka ali telung nungji süngterajibo sa lir. Aser iba teraji masü taküm lir. Anungji ali takong saka iba tera nungjagi süngsem lanu miba indang iba noksa nungji sayur. Iba tetezü ya David chuba mapang tamaren Israel yimli yangerba do, par jabaso Solomon sülenbo, par semchir mapang nung iba yimliji ana küma pakdang. Aser chuba balalai melenteba Israel aser Yihuda yimli ana nungji yimsüsa aru aser asenok ajaki meta lir. Iba yimli ana banglaji kaken kaken ta tepok daki bener ao. Yangi noksa ka Assyria tepok daki bener aoba indang lung nung akenteta aliba noksa ka yangi asenoki angur. Israel aser Yihuda yimli ana bangla, ka Assyria nungertemi aser ka Babylon nungertemi ta tepok daki bener ao. Aser iba tepok dak aliba mapang nung Persia yimli aru. Iba sülen Greek yimli aru. Aser iba Greek yimli sülenji Yihuda nungertemi nüchiso atema Maccabean Revolt tenzük aser parnoki Hasmonean yimliji yangertet. Aser ibaji ken mapang ka dang liasü. Kobi meli Rome yimli aru. Aser iba Rome yimli kobo iba tesemba ya par Roman province ka kümdaktsü. Aser iba mapang nungji Yisu Khrista aso. Yisu Khrista alimai aruba mapangji Yihuda nunger lokti, yimden yimli, tamangba yimsüren, tiabaji asenoki reprangdang kanga dang tepetsük tia nung liasü. Kanga dang teraksa tia nung liasü. Telemsa jenti liasü. Parnok tsüngda nunga telok aika dang lemsar liasü. Parnok mulungjem. Aser parnokji kanga dang tepetsük, teraksa, ochimashi, tia ka nung aliba mapang ka liasü. Anungji süngdongjibo leptoker mali, saka David terajibo ali takong nungji Messi taküm liasü ta asüba noksabaji sayur. Alitakong tetezü kangasa teraksa. Parnok longjemtsü makok, telemsa jenti adoker, ochi mashi tepezük tia nung aliba. Alitakong tetezü, kecha tajung matoker yangji. Kecha tajung adoktsü timla maka. Saka iba tesem nungji karbosa mishiteta liasü. Karbosa asüngteta liasü. Karbosa ochi shia liasü. Ochi shir aser tasüngtet Yosep aser Mariama. Tsüngrem tenzüker, ochi shia tenzüker, Zakaria aser kinungtsü Elizabeth par kibong ama. Takümtet bener arutsüba, Messiah-ji angutsü atema yongya süda sarasadema ataba. Tambur Simeon ama, ainkertsür Anna ama, parnok ya liasü. Aser parnok ama aliba ajanga, alitakong nungjagi, süngsem lanu tasen miteta adok. Tanü alima nung, Yisu indang mangashiba purtem aika dang lir. Saka angashira mamangtetba purtem aika dang lir. Mamangtetba kulibaji aika litsü südi. Saka tanü asen lima tebilemtsü tulutibaji asen kidang, asen atepzüng nung mamangtetba pur sütetba ya tebilemtsü tulu. Alima indang asenoki jembir, saka asen atepzüngi kodang arudir, asen atepzüng nung, asen kidang, mamangtetba purtem sütetba ya na, ya kanga tebilemtsü tulu ado. Asen lima, Christian majority aliba lima ta asenoki jembir, aser adangji ibaji lir. Saka Tsüngrem metsübuba nübur pai kai adokba ya koda. Ya asenok atema tebilemtsü masü na ta bilemer. Anitet 20, tukong 3 nung agi 14 nungji reprangdang anjo. Nai kü madang tangar tsüngremtem kecha tilidaktsü ta shia lir. Süngyanglu kecha na atema tiyanglu ta shia lir. Nenoki süngyanglu tsüngdang apudakrabang, nenoki süngyanglu yanglurabang, putu pezü tashi ta shia lir, putu pezü tashi, ni merenshitsü ta shia lir ko, Laishiba nungji reprangdang ama. Aser iba ya kanga tetsübutsü masü na. Nai Kibubaji, ne Tsüngrem tenüngji amajok nung teteshi ta shia lir. Aser nenoki kü tenüng amajok nung teshirabang, ni ibajibo maitsüang meyutsütsü ta shia lir, Laishiba nungji repranga. Maitsüang meyutsütsü. Nai nisung tetepset ta shia lir. Saka asen Naga nungertem, asen Aortem, nisung tepsettsü merendakba nüburtemji asenok kümer. Taküm agitsü atema asenoki metsübur. Election mapang nung dang masü. Saka nüchisu bushiba tenüng nung telok aika kümteter. Koika yimdong nung azü aka ak ama tepseta indoker bilemdang angjo. Asen Aor tamangertemi meimozü amshia taküm tajung koika laludaktsür. Nokwa kisa melepsüdaka, prangpunga kisa makasüdaka, meimozü amshia aika taküm laludaktsür koya. Nai taoya ta shir, saka aoyatsü merendakba kinji asenok küma adoker. Aoyaba ta asaba ojangba ya, o tamajung asünungji asenoki o tasen ka amshir aser ibaji side income ta ser ya. Na, side income ta ser ya. Tantsür kati par jabaso atema sarasademba. Tsüngrem yimli bilema nai mulungrabang ozü jabaso ya side income alidak yujang ta sarasademba. Tsüngrem tenzükertemji mitkartem lir. Mitkartemi kodang lendong ngudir, lendong lir ta arsangoktsür. Aser ibaji mitkar mapa lir. Mitkartemi lendong arur, Maimoktsüra bang iba azüji parnok dak akangtsü ta Laishiba nung tejangja shia lir. Aser ibaji Ezekiel tapu 3, tokong 18 nungi reprangdang. Anungji mekartemi ibaji shijin ashitsü, Tsüngrem tenzükertemi ibaji shijin ashitsü. Saka tanü mekar ola manganüba putuji tanü putu ya lir. Tanü asenok o tajung jembiba dang anganüba putu lir. Mekar ola angashir kümdangtsü melen, tsübutsü melen, arendaka bilemtsü melen, sensatsüba, menütsüba putuji tanü putu ya lir. Aser iba ya asenok atema tebilemdangtsü tulu masü na ta ni asenok dang shiner. Budhbar anepdang, aji 22 nü liasü, anepdang anabaji atashi nung, ni kü pongmang nung, pongmang ka yamai pongmang, aser ibaji nisung kati kü nem aosoka nung chi mesüker agütsü. Anungji ni iba chiji meshia ni chiji chiyong. Chi chiyongba mapang nung kina aoso nungji Indian kari haldi agi tutua inoka asoba shi aonia liasü. Anungji ni iba shiji shi melang piece ana agiteta aji. Tasünung iba shiji nisung shi liasü. Aser ni aoso nungji tongtonga reprangdang nung tanur baby indang, tanur tila indang tetsüng temobu ya ana kinang aoso nungji inoka liasü. Aser ni kodang ibaji angu ni chiji mejungtet aküm. Ta aser ni sak. Peter pongmang mangdang nung tesembatsü shiruru tepseter chidaktsüba ama kü pongmang nung nisung shi kü nem chidaktsü. Aser iba sülenji kü mulungjang nung iba telangzübaji mungui ratamata aliba mapang nung, Dimapur area toklang tenzükertem Hogolbar anepdang, 6 baji nung agi 10 baji tashi sarasadema aliba mapang nung, kü mulungjang nung tejembiba ka aru. Aser ibaji, tang putu raksaba ya, tanü putu raksaba dang masü, saka tarutsü putu indang dena nenoki achir ta shi. Amangba purtem, pei tanur tila kin tanur indang temobu ana kina aoso nung inoka yutsübaji, tarutsü putu asenoki achiba indang noksa sayuba liasü. Hogolbar, 24 February, anepdang 3 baji meta, ni ano pongmang ka angu. Iba pongmangji kanga tetsübutsü pongmang ka, ni ibaji ajak abensa mashir, ni toklanga tenzükertem tembo iba ya lemsatepoko. Aser iba pongmangji, pongmanger ni aoksa sak. Aser saker aliba mapang nung ola ka, takang dang tejangja ola ka agi kü narong nung yamai shi. Pongmang dang nungibo asangsangji tetsübuba asütsü ta ka dang ashi. Asen Naga lima tiaji reprangdanga, kangasa temulung ayangtsü tia ka nung asenok lir. Amangba purtem, Naga nunger arogotem nütsüng yongsakji asenoki reprangdanga, Naga nunger arogotem nung nütsüng ronglokbaji tanaben asoba Christiantem masü saka biological Christiantem timba renoker. Tsürabur Christian asüba agi, Christian kibong nung agi intetba agi, Christian kibong nung asoba agi, paji arogo member akümdang ashi, Yisu Khrista jijia agizüka tanaben asoba agi arogo member akümba maliago. Ya asenok atema kanga tebilemdangtsü tulu lir. Aor liba lirubaji reprangdangang, putu den peta liba liru jenjang kangasa melenshiogo. Sübu sülemtsü aji ajemba yimya aser merük mechuba kangasa melenshia kümogo. Saka asen Aor jakla yimya mulung sentsübo ano memelenshi. Advanced tribe ta masü saka uncivilized tribe ta shizang langa lir. Kanga dang barbaric, shiruru mulung sentsü tener tanü tashi asenok election mapang nisung tepsetepba ya koda. Yakla shiruru mulung sentsü temba do. Election mapangji shitakbabo, jungjunga shisadanger lokti lenitsü, nübur lenitsü, shiba tetemsü lenir lir, iba nisungbaji pei sasa pela süda wagi ajentsüba mapang ato. Sürnung kechiba asenok tsübuteper, kechiba asenok prangpong amshiteper, kechiba asenok nok onü amshiteper, kechiba lung agi onteper. Yabo shiruru mulung sentsü atemba pur yangi nakar to. Tema sübu sülemtsübaji masü to. Asenok aji ajemba ki ojin yangluba ya masü to. Saka mulung sentsübaji bang bang shiruru to. Ya kanga dang tebilemdangtsü tulu lir. Mission mapabo aika dang inyaktsü meranger. Saka mangko abenba yimya memelenshi. Sen mangko, aser candidate ka aliba yimtsüng kümnüba konang mangko bushiba kin asenok aor küma lir. Ao masü. Ya atangji oa do. Anungji, iba mangko abentsü atema tashim amshitsü marendaker. Azü tokshitsü marendaker. Koba lima nung election mapang lung agi onteper. Koba lima nung election mapang nok onü bener rarai aor. Konga mali. Ya asen lima atalokar kode. Konga mataloker. Ya kanga tebang katsü masü na. Joko melenshitsü tongja tonger sür nung tanü tashi asenoki memelenshiteter ja ya. Ya kanga dang tebilemtsü lir ko. Aser iba angjo. Asenok Dimapur nung alir. Dimapur nung lir bang Dimapur nungji asen indang voting right ji yangi alitsüla ja. Asen indang electoral roll baji yangi alitsüla ja. Na kong lir yangji alitsüba masü na. Saka asenok aor electoral roll baji pei tasu yim nung ang timba yua lir nung koda. Asenoki anga nunga, manga nunga, ibaji ado. Kechiba yangji ayu, asenok intention balaka lir ja. Iba ya asenok melenshitsü kanga nendaker. Tangatetba kati arutsü kanga nendaker. Education bo alima meneba angazüker saka shisa maka. Shisa rama aoba kin ji asen aor kümogo. Asen aor temaba menden nung merena mena aliba ajak tazüngla kümogo. Ao masü, ajak tazüngla kümer do. Tangari asem atemba, kongki atemba nungji, asen aor koleni aor memetet yangji tsüngsang tepertemji asenok aor masü na, tang noksaba yagi iba ya sayur do. Saka asenok atema timla ka lir, aser ibaji kechi ta asünung. Ali takong nungi süngsem tasen mitsü asenok atema timla lir. Hallelujah. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi asen Naga nunger yanglushitsüner. Tsüngremi asen aor tia tanaben yanglushitsüner. Tsüngremi ne taküm aser ner kibong yanglushitsüner. Pai asenok asendenshitsüner. Amangba purtem, saka asenok ali takong nungjagi süngsem adoktsü atema asenok langka inyaktsüba lir. Aser ibaji kechi, Hosea tapu 6, tokong 1 nungi 3 nungi yamai shia lir. Arung, asenoki Kibuba dangi meyipti kechiyong pai shisatsü, aser pai asenok aneptsütsü. Pai azük, aser pai asenok aleptsütsü. Anene lir külen, pai asenok asendenshitsütsü. Tasem nübuba nung pai asenok shia arudaktsütsü. Aser pa jakdang asenok alitsü. Aser asenoki meteti, asenoki Kibuba metettsü asoshi tejakleni odi. Anepdang aruba ama atangji pa arutsü. Tsünglu ama, ali tenlatsüba tsükla tsünglu ama pa asenok dangi arutsü. Kibuba dangi asenok meyipti ta shiner. Timlaji ibaji dang, Kibuba dangi asenoki meyipti. Sarasadem nung asenok akanga anga lidi. Pai asen tia tanaben melenshitsütsü. Tang America lima, Kentucky, Asbury University nung revival adokba indang alima ajunga nung agi erbangba mapang ka lir. Aser ibaji tang ita February 8 anogo nung iba revival tenzükba tanü tashi iba tekülem meshibangi ngudar. Aser ya koda aser tenzük. Parnok regular chapel tekülem agir külen senshidang, students tem mesenshi parnok sarasademba nung agi iba revival ya tenzük. Amangba purtem, asenok sentepi arubaji yimya sübaba ka ama dang aru tashibo, asenok tekülemi arur mener külen senshitsü yongya amen tashijibo, ano langka agi mapensa ja. Asenok tekülem senshitsü kanga dang yongyar nung koda. Aser iba tashijibo asenok tebilemtsü lir. Sentepi arudang karbo piluang bener maruar ko ya. Na. Asokbo blanket a bener arunütsüka na. Aser iba tanelaji bener ali tashijibo langka ta ya ja. Asenok dak Tsüngrem meimba mali, asenok dak Tsüngrem külemnüba jangraba mali, asenok Tsüngrem den sensak asemtsü yongyaba mali, pa den longjemtsü, longjema tanela nung asenok alitsü atema tejangraba mali, iba tashijibo koda aser asenok dak asen denshiji adoktsüka. Laishiba nungji irbangna, Yisu Khrista nütsüngtem, Yisu Khrista menangzüktetba purtemji parnok liasü. Tasümaitba purtemji parnok liasü. Kuli sütsü parnok mernemi liasü. Saka parnok dak langka tajung ka liasü. Aser ibaji kechi ta asürbang, parnok külemi sentep, külemi longjem, aser temaba takdang nung parnok külemi longjemer parnok sarasadema liasü. Langka tajungji ibaji liasü ja. Asenoka kecha nunga tapensa maliago. Saka Kibubai akinübaji na, asenoki pa nem space agütsütsü nendaker. Ibaji pai akiner ya. Yisu Khrista kodang Olive tenem nung agi pa ayiba adu, parnok tanaben Jerusalem miba aru. Tenyar Mapa tapu 1, tukong 14 nungji irbangna, yamai shia lir. Parnok ka küma longjemer bendanga agüja sarasadema liasü ta shia lir. Temaba takdang ya do aser yangji parnok sarasadema liasü. Asenok ali takong ama, asen tiabajibo ali takong ama. Saka na, asen arogoburtem, asenok külemi longjemer, ano tali bendanga agüja sarasademdi ta shinerba ya. Asenok tali longjemshidi. Asenok dak nung agi Tsüngremer sentong ataloktsü kode. Amangba purtem, temaba takdang nungji, irbangdanga, parnok noklang ka ser metsü liasü. Parnok noklang ka ser metsü longjemer sarasadema lidang Tanela Temeshiji alu. Saka iba temaba takdang nungji ken mapang kabo Yisu Khrista pa shia arurkülen nütsüngtem den jungkai adoka sayuba mapang. Yangi Laishiba nungji shia lir, atianu noklang pungu dak chia dangi adoka sayuba ta shia lir. Iba temaba takdang nungji. Saka Tanela Temeshi aluba tenem nü benjong nüjibo parnok noklang ka ser metsü dang liasü. Tanüngbaji kong yao. Amangba purtem, ajaki tamanger ta asüba pur ajakibo sana bendanga agüjaja sarasadem masütsü ja. Saka asenoki danga külemi longjemer sarasademrabang na, asenok danga longjemerabang mapa inyaktsü ja Tsüngremi. Ibaji tongtibangba. Asenok ana danga sang, asema sang, yangji asenok longjemer mapa inyakrabang na, Tsüngremi mapa inyaktsü ja. Saka asenok iba longjembaji maliasüngdo. Tenyar Mapa tapu 2, tukong 3, 4 nungji banga, yangji sarasadema lidang, mi jangrua aliba milak ama aluagi parnok kolak nung atema aser parnoki tesüngmangtsü jembitsü tenzük. Tanüngba otsüji asenoki meteta lir. Iba tenem nü benjong amungtsü atema Yihuda nunger bendanger oshi jembirtem aika dang Jerusalem nung atenshia liasü. Parnoki, parnok oshi nung jembia parnoki angashi. Tasü mait, kuli süsü mernemi aliba, tsübua aliba nütsüngtem tasü ita kama aser parnoki jembi mesü. Peteri pa nüji sayu süngi. Aser parnok menen kakteta sayu. Yisu Khristaji nenoki kangkidong nung tepsetaja ta pai aimoktsü. Aser pa nüji nisung merejang asemshi. Sünung baptiba indang asenoki laishiba nungji shiangutsü. Tanü arogo nung nendakba tulutibaji iba ya lir. Asen den shitsüji kanga nendaker. Aser asen den shiba arogo nungji Tsüngremi mapa inyaktsüsa. Saka iba asen den shi arutsü atema asenok temaba takdang jagi atutsü nendaker. Temaba takdangji kechi ta asürbang alima yimya nungigi pilar alitsüji nendaker. Rom tapu 12 tukong 2 nung shia aliba ama do, iba lima yimya den sütepa tilima. Asenok iba yimya den, alima yimya den sütepa alitashi, asenok iba temaba takdang jagi kona matutsü. Aser iba temaba takdang jagi matutashi asenoki iba ainji magizüktsü. Asenok iba temaba takdang jagi matutashi asenok asen den shi mangutsü. Amangba purtem, asenok ali kiji na toktsütsü mapang tongogo ja. Joko ojang yangji lidi. Temaba takdang jagi asenok tudi. Kobi ka asenok iba ali ki nungji asen senütsü sa litsüka, joko toktsütsü mapang tongogo ja. Ni otsü ka shidi ni. Ken mapang ka 1940s nung yamai ka talok. Professor Orr ta aser England nung Theological College ka nung professor ka liasü. Aser Professor Orr yagi par student ishika anir tesem balala historical places ishika semdanga anir jaja. Aser parnok iba tesemtem sema aoba mapang nung John Wesley ki semdang yao. Aser iba otsü nungji yamai shia lir, Professor Orr-i studenttem anir John Wesley indang kitchen, dining table, pa study room ajak to sema anir temaba takdang jagi atu. Temaba takdang nungji John Wesley indang pa sarasademba takdang, aser pa ayiba takdangji yangji liasü. Aser kinük ka nungji, carpet nungji, tesem ana, spot ana nungji, ita aitemer liasü ta süya. Carpet nungji aitemer lir. Aser Professor Orr-i studenttem to iba tesem jagi aniwer ashi, iba ya John Wesley temoko ka ki ali nung tsüketer sarasademba tesem. Anepdangshi anüngdang aonung mapang ajak nung pa yangi temoko ka ki ali nung tsüketer sarasademdang iba carpet nungji ibaji aitema aoba. Iba tesemba ja ta parnok dang ashi. Aser iba ya atangji John Wesley indang sarasademba takdangbaji iba ya lir. Iba ya newspaper ka nung adokba indang. John Wesley sarasademba ajanga revival poktet. Tesüngmangtsü revival adok. Parnok iba tesemji repranger külen miba alu, kari nungji tua menung, bus telung nungji student ka missing mali. Anungji Professor Orr-i student dang nenok ataliang, ni iba student ji bushi odi ta ser pa tanaben miba o. Takdang ajak tula boka reprangdanger mali. Tesüsa azük jagi tur reprangdang nungbo, nisung ka sarasademba ola to angashir. Pa tonga or reprangdang nungbo yangji student ka John Wesley shidak temokok ali nung tsüketba tesem spot shidak nungdo pa temokok to yur teka makanger. Kibuba, ibaji kü dak tenzükdakjang ta pai sarasadema liasü. Aser ibaji Billy Graham liasü. Aser tanangba Billy Graham ina otsü asenoki meteta lir to amangba purtem. Na, asenok tamaba takdang jagi atutsü kanga nüngdaker. Asenok sarasademtsü kanga nüngdaker. Ibaji asenok atema kanga tongtibang. Yangi Scotland chubatsür Mary. La ya kanga dang nisung tamajung. Azü tokshitsü. Kecha arendaka maliba mapa yui inyakba chubatsür ka liasü. Anungji la dang ya Bloody Mary ta jatsü. Saka la ya iba maisa jahi. Europe indang sepaitem ajak senteper aruba dang nunga kibo John Knox indang sarasadem tetsübuba ta shia lir. Na. Aser John Knox-i sarasadembaji kechi koda sarasadem, erbanga. Pa ya shibaji, kü nem Scotland ji agüjang, Kibuba, mesüra ni asütsü. Na. Pa sarasademji yamaji liasü. Kanga dang powerful, kanga dang tashi tait. Mosa ya par nübur atema sarasademba dokoda. Kibuba, nai parnok nem tatok magütsüli sarbang kü tenüng yang taküm kaket nungjagi aitokjang ta sarasadema odi pai. Aji kangasa powerful sarasadema to ya. Asenok tang nendakbaji iba ya nendaker ja. Asen lima, teraksa, ochi mashi agi sünger, ali takong ama, kecha tajung matoksa ama, saka yang nungjagi süngsem lanu atoksa ja. Aser ibaji atoksa atema, na aser ni longjemtsü, aser sarasademtsü. Amangba purtem. Iba ya kanga tongtibang lir. Tatemsa ano ni ka sayudi. Jonathan Edwards. Pa ya America nunger sayu singer, revival sayu singer ka lir. Aser pai sarasademba ajanga America nunger colonist ajunga nung revival prokshia dang ao. Tasemangtsü pai sarasadembaji. Nenoki pai nang kaketja angutsü, nenoki züngdanga. Alima otsü nung mapang aben, temaba takdang nung tur sarasademba purtemi, alima melenshitsüba indang otsü aika dang asenoki shiangutsü. Aser tanü na amangba purtem, iba sarasademji asenok dang nungi akanger ja. Asenoki iba sarasademji agidi. Tanü amangba purtemi temokok agi ali nung tsükidir. Sarasademba ajanga asen lima melenshitsü akok. Asenoki clean election anema sarasademer kenü iba ya asangsang atoloktsü akok. Chijani ibaji amanger. Tanü asen nüburtem teka makanger jajar na. Saka iba tekaji alua adoktsü akok. Asen Aor, asen Naga nunger tia Tsüngremi tanü melenshitsütsü. Anungji amangba purtem, ali takong nung agi süngsem lanu adoktsü atema, tanü asenoki kechi inyaktsü? Maneni asenoki sarasademdi. Tezü danga melili, temulung ajema melili, tamang makai melili, saka sarasademdi. Lung agi ontepa yimtsüng, prangpong lijak amshia katepa yimtsüng nungji na süngsem mitsü ja. Ochi mashiba office nungji süngsem mitsü ja. Temelenshi adoktsü akok. Asen kibong ali takong ama alitsü, ashiko karbo broken homes alitsü, saka na yangji süngsem tasen adoktsü ja. Ner jala, ner jabasoji ali takong ama alitsü akok. Nai sarasademer saka temelenshi kecha mali saka na kenü yangji süngsem adoktsü ja. Augustine of Hippo, pa ya arogo tebuti church father ka lir. Augustine, pa kanga dang mejungi pa taküm ali. Saka tetsü Monica-i anepdang aonung shia pa atema sarasademtsü. Pa temulung meyip, pa Khrista kizük. Aser pa arogo tebuti aküm. Aser tanangbaji arogo tzü lir. Monica kinungpoji tenüng Patricius, pa ya Rome nunger liasü, saka limapur liasü. Kinungpo limapur, jabaso samarua jajar, saka Monicai maneni Kibuba dang sarasadem aser kenü Patricius kinungpoji tasüyip tenüng temulung meyip Khrista agizüker pa kotak yao. Jabaso temulung meyiper theology azüng yao aser arogo tebu tiaküm. Amangba purtem, ner kibong nung ali takong lir ama nai bilemer na sarasademang süngsem adoktsü. Ne taküm nung ali takong lir ama bilemer na sarasademang Tsüngremi melenshitsütsü. Nai mitoktetba langka benshiba kar dang alitsü akok, kecha masü ja, odang sarasademang kenü Tsüngremi melenshitsütsü, süngsem adoktsü. Asenokbo külemi mokrem dini.